Isor laga rayu tu tumi khan majot te ase. The kingdom of God within you. Etu kotha ekta anibole mon ase. Kenika jiban te, ama khan Christian laga jiban te, ki nimite Isor ke mani ase? Kile Christian hoise? Etu uthise koile, apuni Christian hoa tu Isor laga rayu, God's kingdom, etu te thakibo karne apuni Christian hoa ase. Kiman jon Isor laga kotha koi tu sob tu Isor rayu laga koi. Aru yate Isor dunia te thaka time te Pharisees khan bi Isor laga rayu laga tu hune, hoile bi ki ase najane takhan. Aru takhan uthise, Isor rayu tu kot ase? Ketia ahibo? Kun pora anibo? Etu time te etu Jisu pora jawab dia laga kotha ase. Luke 17:21 te. Nohole takhan pora eneka bi nakobo, sabi, etu yate ase, nohole tate ase. Kile mane sabi, Isor laga rayu tu tumi khan majot te ase. Bisari kena jabole kam nai, ahibole rokhibole kam nai. Isor laga rayu tu apuni logot ase, aro apuni majot te ase. Isor pora jawab dise. Kunuba tu hoile mura pasot te Isor laga rayu tu log pabo. Sorgot ja pasot te rayu tu log pabo naki? Kunuba bisari kena bi birai. Kile etu Isor rayu tu kun ase? Ki ase najana karne. Isor laga rayu tu apuni logote ase. Ketia apuni jiban te, apuni church te, Isor laga rayu tu kam pura kori kena jabo, tate Isor rayu ase. Apuni Christian ase, Isor laga manu ase, koa ekla pura rayu tu nokore. Rayu tu kingdom. Ekla manu karne nohoi. Apuni ekla family karne nohoi. Bosti manu sob karne, church manu sob mili kena dimag te bhabna kora. Bhat kha time te bi moi khan tu iman bhal para khai ase. Bishi manu bhat nai. Church manu tu iman dukh te bi ase. Yad kori kena. Takhan tu iman dukh kori ase oh. Isor, moi pura ki pura takhan ke moi dukh koribo? Etu bhabna thaka khan ke Isor laga rayu bhabna kora khan ase. Ketia apuni laga jiban te Isor laga rayu tu ahi dibo, buhai dibo. Apuni ketia bi apuni nijor karne bhabna nokoribo. Sob manu karne prarthana koribo, sob karne bhabna koribo, sob laga bhabna te kam koribo. Etu dimag tu ketia apuni jiban te ahibo, Isor rayu tu apuni logot ase. Aru etu kun pura koribo? Apuni koribo, moi koribo. Sob laga jiban te dimag te etu bhabna te thakise koile, apuni Isor rayu kam kuri ase. Bishi manu bhabna kurise, etu tu ketia pabo aru kun pura ani dibo? Kot te pabo dise to? Apuni logote ase to. Apuni nokura pura ase to. Isor pura tu sob ke etu Isor rayu tu di dise to. Khali ama khan laga kam tu ki ase? Biswas koribo. Faith, obey. Isor laga kotha manibo. Aru etu biswas te kam koribo. Isor laga rayu te muk pura nokore, kam pura kore. Apuni muk pura koi thakile, etu ekla pura Isor laga rayu tu koribo naparibo. Apuni kam pura, apuni loi kena, kori kena dikhabo lage. Luke chapter 4:43 te, "I must preach the kingdom of God other cities also, because for that purpose I have been sent." Koina Isor pura koise. Khali ekta ghor te bohi kena, ekta church te bohi kena, ekta jaga te bohi kena, moi Isor kam koribole potha nai. Isor laga rayu kam koribo nimite moi pothaise. Sob jaga te moi log pa sob manu logote. Etu karne moi Isor pra, Baba Isor pothaise koina Isor pra koise. Aru Isor laga rayu tu kot te kinika koribo? Apuni kot te kam kore? Tate apuni Isor laga rayu laga kam kuribo pare. Kheti te jai kena bi Isor laga rajyo laga kuribo pare. Gari te ja time te bi kuribo pare. Business kura time te bi kuribo pare. Apuni ki kam kuri ase, tate Isor laga rajyo kam toh kuribo pare. Apuni logote loi kena birai ase. Ketia apuni laga dimag te etu loi kena birabo? Apuni ki kam kurile bi Isor ke takat namangi kena nokuribo. Ketiaba moi kunuba ghor ja time te taratari hoi kena prarthana nokuri na olai. Etu para moi bishi disturb kuri do. Kele prarthana nokuri kena ola karne. Isor laga rajyo, Isor bhabna tu, kingdom laga tu bhabna kura khan tu, koti jaile bi, ki kam kurile bi, Isor ke prarthana kuri kena, Isor laga kotha ekta tu kobole chesta kore. America te ekta chokri salesman kuri thakishe tai. Dukan ekta te bostu bikai. Ek din, etu dukan te chor manu ahishe koishe. Aru chor manu ahi kena etu chokri ke koishe, "Etia, etia poisa ulabi." Aru etu chor manu hath te banduk ase. Tai jani ase, tar hath te banduk ase, tar poisa nadile tar etu goli maribo. Etu chokri Isor logote tai prarthana kuri kena Isor laga rajyo bhabna kura ekta chokri thakishe. Etu laga minute second te etu chokri para etu chokra ke koishe, "Chokra, Isor apuni ke morom kuri ase de. Jesus loves you," koishe. "Isor para apuni ke bishi morom kuri toh," koishe. "Kile apuni enika kore? Isor toh apuni karne morishe toh. Aru Isor toh apuni ke bishi morom kuri toh. Kile apuni etu kam kore?" koina koa time te, etu kotha para etu chor laga mon toh bhangi dishe. Hallelujah. Tai kandi loishe koishe. Etu chokra tai kandi kena koishe, "Moi bi enika kuribole toh mon nai. Hoile bi moi bishi enika dukh hoa karne moi etu kam kuribole olaishe," koi kena etu din etu chor manu Isor log kuri dishe. Etu chokri para tar etu dukan te tar kandi kena, "Hoi, moi dukh hoa karne Isor ke bi pahori kena moi etu kam kuribo olaishe," koi kena surrender kurishe Isor logote. Tar pastor nohoi, missionary nohoi, evangelist nohoi, khali biswasi ekta ase. Apuni nishina, moi nishina, apuni hajira ja manu hobo pare, business kura manu hobo pare, koti jaile bi, koti hoile bi, apuni Isor laga rajyo tu bhabna kuri thakishe koile, 1 minute time bad bi apuni Isor laga kam kuribole chesta kuribo. Iman manu dangor hoi kena, etu banduk te bi bhoi nokuri kena, etu chokri para Isor laga naam ulaishe. Aji kiman jon etu nishina bazar te bi hobi, kot jaga te jaile bi Isor naam loi kena kiman manu birai. Tai laga profession, tai church te preaching kura nai, counseling bi dia nai, tai 1 second, minute bi nohobo de. Kile, etu time nohoi. Isor laga kotha hunibole time nohoi etu. Kobole time bi nohoi. Hoile tar ekdom mon dangor para Isor laga kotha toh tar ekta hoile bi kobo chesta kurishe. Aru etu chokri koishe, "Isor apuni ke morom kuri ase. Isor apuni nimite morishe." Etu khan ke Isor laga rajyo kam kura khan koi. Bishi manu bhabana kore, Isor laga kam tu hoile khali pastor khan kuribo, deacon khan kuribo, naam mati kena thaka khan kobo nohoi. Every believers, biswasi khan sob tu Isor laga kam kuribo karne tar bachi kena ama khan etu dunia te pathaishe. Etu bhal para bujibo lage. John 14:12 te koishe, "Who believes in me, the work I do, he will do also." Kun moi ke biswas kuri kena, osa moi laga Isor toh paribo koi kena kuribo. Isor para ki kam kurishe, apuni khan sob tu kuribo pare. Greater than this, greater than me, koi kena ase. Moi para bi dangor kuribo paribo koishe Isor para. Apuni ke etu authority, etu kam toh Isor para di kena ase. Kot te ase koina bisaribo nohoi. Isor para apuni junam kura time te etu laga power function kuribole di kena ase. Ama khan sob ke Isor laga power toh di kena ase. Hoile bi ama khan nuchule, ama khan biswas nokore. kam pura nokore. Etu karne ama khan laga bhabna, ama khan laga mon, ama khan laga dimag tu bodli hobo lage. Romans chapter 12 verse 2 te, ama khan logote Isor laga kingdom mindset rakhibo lage, not world mindset. Dunia laga bhabna, icha nohoi kina, apuni laga dimag te kale Isor laga rajyo laga bhabna toh rakhibi. Isor laga machine toh apuni laga jiban te ahikena bohibo. Ketia Isor laga machine apuni ke bohibo? Raja opor te raja, Isor opor te Isor, apuni laga jiban te bohi lobo. Apuni dimag te bohi lobo. Apuni mon te bohi lobo. Apuni dunia te kon ki bohi hobo? Apuni kam kuribole kile bohi hobo? Apuni prarthana kuribole kile bohi hobo? Bishi manu prarthana kuribole bi bhoi kuri do, sorom kuri do. Kile apuni laga jiban te, dimag te Isor rajyo tu nai. Lukai kina nijor karne prarthana kura. Asti pura nijor karne, sob manu karne prarthana kuribi. Isor rajyo laga prarthana kura time te, Abraham laga prarthana kure. Kile Isor pra Abraham ke kosam khaise, moi laga kothai manile, apuni ki nohoi, apuni laga bacha bacha, apuni laga sathi bhai khan, kiman jon ke apuni asis kuribi koi, etu khan sob ke asis kuribo koise. Etia sister ekta khara kuri kena koise, etu Zion church te ena moi khan laga family te Isor pra ashirbad dise. Moi Isor ke bishi dhanyabad de. Kile? Moi khan family karne nohoi, moi jiban karne nohoi. Yate church manu sob logote apuni laga asis rakhibi. Sob manu logot khabo dibi. Sob manu ke dhon bunabi. Prarthana kuri do. Isor pra etu prarthana hunise koi na, moi Isor ke bishi dhanyabad dise. Etu Isor miracle ase. Manu laga kam nohoi. Aru bi koise, moi iman dur pra, thing pra, church te ahi jai. Hoile bi, moi yate ashirbad pabo koi na biswas pra aha karne. Biswas korise to, sister pra. Biswas kori kena moi yate ahile moi ashish pabo koi na tai biswas thaka karne. Aru tai kam korise to, ki kam korise? Tai dukh hoile bi, iman dur pra tai church te ahi jai. Moi etu Zion church te ahile moi ashirbad pabo koi na biswas thaka karne. Isor pra dise to. Etu kingdom koi, rajyo tu etu ki koi. Etu kotha huni kena moi Isor ke bishi dhanyabad dise. Etia bi yate bohi kena bi dhanyabad di ase de Isor. Taikhan laga family lagi nohoi, baki sob logot bi apuni asis rakhi. Isor laga rajyo asani pra napai koi kena yate Matthew 11 verse 12 te koi kena ase. Yate Bible te koise, John the Baptist time pra, matlab, Jisur dunia te naha agi pra, etu John the Baptist pra, etu Isor laga rajyo laga kotha koi thakise. Aru etu time pra sob manu etu Isor laga rajyo tu lobo karne chesta korise. From the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffers violence, and the violent take it by force. Poila pra etu Isor rajyo lobo karne bi kon pura chuchi etu karne paise koise. Chuchi kena pai. Kon pura pare, kon takat ase, kon pura biswas kore, ki hoile bi moi etu lobo, moi bi enika hobo koina khora khan ke di. Joborjosti laga nohoi, Isor rajyo dia toh. Hoile bi apuni chuchibo lagibo, chuchi kena mangibo lage. Etu laga bostu ase. Moi bi etu nishina banai dibi Isor. Moi laga jiban, moi laga family bi, moi kot jaile bi apuni laga rajyo tu loi kena birabo karne takat dibi. Isor rajyo loi kena bira khan tu na, kot jaga te jai kena bohibo? Etu Rome, tai boha jaga sob talak thakibo, pohor thakibo. Tai ki sa time te bi manu asis pabo. Rasta te bi log paile bi asis pabo. Apuni toh Christian ase koina uthi, etu khan logot toh tai eko nokoi kena, apuni eko nokoi kena, manu pura apuni la jiban te Jisu dikhibo. Apuni kotha kora, apuni kam kora sob te Isor rajyo karne kori toh. Aru rajyo toh ekla karne nokore. Moi etu kam kora toh, moikhan church manu sob manu asis pabo. Sob karne ase. Moi family sob karne ase. Dunia te thaka manu sob karne ase. Moi etu dunia te putha toh, Jisu pra koise toh, khali ekjon karne putha nohoi, sob karne putha karne. Moi kot jaile bi Isor laga raju toh loi kena moi birai. Raju toh bisaribo jabo nohoi, rokhibole laga nohoi. Apuni loi kena birabi, loi kena birai. Ketia Isor laga raju toh apuni loi kena birabo, apuni etu dunia te bi sorgot nishina thakibo. Isor laga raju toh etu ase. Isor laga raju toh ketia bi khotom nai, forever ase. Jinda thaka time te bi, mura pasot te bi, etu laga asis apuni laga jiban te, family te thake. Hoile bi, etu dunia te apuni thaka time te bi, etu laga asis loi kena apuni church sob te, apuni laga log pa manu sob te etu asis di kena birabo. Etu ke Isor laga raju koi, kingdom, God's kingdom. Apuni bira jaga sob tu ekta raja apuna bira nishina purabo. Kile apuni logot toh dangor, sobse dangor raja bohi ase, King of Kings bohi ase toh. Etu karne apuni jiban karne bhabna, chinta eko nathakibo. Apuni kali, apuni prarthana kurise koile, iman manu asis pai, iman manu changai pai, Isor pra apuni ke iman blessing de, iman manu sabo karne, apuni kinika kuri apuni nijor karne napabo. Ama khan toh bishi biswas chutu ase toh. Nijor karne bi Isor ke mangibo napare toh. Bimar hoile bi, changai bi toh, apuni la biswas pra apuni bhal hobole ase toh. Konoba bisaribole nohoi toh. Ek din, moi sathi ekjon pra ekta missionary laga phone number mangise, Reverend Limayem Sung laga. Aro moi dise. Aro koise taila phone line napai. Aro bi phone kurise. Are, etu ase toh moi logot. Aro kurise, aro bi napai. Tin bar moi ke khua pasot te moi koise, "Apuni Christian ase?" koise moi. "Apuni kon ase? Isor ke biswas ase na nai? Jane na najane? Prarthana jane na nai?" koise moi. "Are, etu missionary toh mori jaile apuni khandan sob moribo. Aro etu apuni bimar, kon bimar ase, etu mori jabo toh. Tai laga line napaile mori jabo. Apuni bi Christian ase, Isor laga bacha ase koile, apuni kile prarthana nokore? Etia tai ke chubi. Bimar manu kon ase, tai ke apuni hat lagabi, chubi. Kobi Isor ke changai dibi, Jisur naam te koina kobi na. Kile enika biswas kore koina moi phone di ulta gali dise. Moi bi gussa lagise. Isor pra sob ke di kena ase toh. Kile nuchule? Jungle te, nohole manu nathaka jaga ekta te enika dukh kosto ekta punjise apuni. Tani pastor rukhi thakibo naki? Apuni toh bimar manu etia moribole ase. Apuni log paise. Apuni Christian ase. Prarthana dibo napara toh. Isor laga raju toh apuni loi kena nabira karne ase toh. Apuni logote Isor laga raju toh loi kena pray koile, apuni prarthana korile bi bhal hobole laga ase toh. Sob toh pastor pra kuribo koi kena apuni toh eku nohoi koina bhabna kura pra. Jisur pra ama khan sob logote etu laga power di kena ase. Every believers must be world changer. Biswasi manu sob toh dunia badli kura manu hobi koi. Apuni log pai kena manu khan asis pa manu kuri dibi. Koti jai sob te, aya Jisur jana manu enika ase naki? Christian manu enika ase naki? Bhal ase o. Kuribo dibi. Etu para Isor laga raju toh bonai toh. Proverbs 27 verse 16. Apuni dukh hoi kena bhabna korile, apuni dukh hoi kena thakibo. If you think like a struggle, you will live like struggle. Ai, moi toh ketia bi naparibo, naparibo. Moi toh enikai dukh thakibo, dukhi thakibo. Moi toh namora tak enikai thakibo, enikai thakibo. Hoile bi, moi enika nathakibo. Moi bi Isor pra bacha manu ase ekta. Isor laga bacha ase. Isor raja laga bacha ase. Raja laga bacha Isor pra bunai di kena. Dunia te kiman jon bhikari bunai kena birai ase. Khabo nai, TV khabo nai. Isor pra apuni ke bhikari bunai dia nai. Sob manu ke Isor pra tai laga bacha bunaise toh. Jinda Jisu laga bacha bunaise toh apuni ke. Nijor pra nijor bhikari buna. Kon pra apuni ke bhikari kuribo koise? Apuni Jisu ke biswas nai. Jisu laga kotha namane. Etu laga bhabna di apuni thaka tak Isor laga raju toh bonabole naparibo. Apuni jiban te Isor raju nahibo. Apuni laga family te Isor laga raju nahibo. The kingdom of heaven operated through faith. Isor laga raju toh na biswas pra hobo. bhal hobo. Isor laga naam te changai bhal hobi. Isor laga naam te uthibi. Isor laga naam te jabi. Isor laga naam te moi paribo. Itu biswas. Ama khan tu command kuribole dia ase. Bhal hobo pare, nohobo pare laga nohoi. Hobo. Moi pabo, moi kuribo paribo, moi laga bimar bhal hobo, moi laga papa yate 3 months moi ghor te bimar hoina boise. Doctor pura koise, operation nohole nohobo, etu prostate bimar to. Kidney te pipe lagai kena ase, 4 mohina. Moi khan koise, "Baba, operation hobo, acha." Aru bi tar lobole time te, "Ek bar rukhibi." Aru dui bar tar cancel koise. Moi koise, "Etu risk nolobo." Moi la bai bhoni khan ke koise, "Ama khan jobordosti korile, biya hoi jale ama khan logote ahibo." Tai la khushi ase, "Baba, apuni khushi ase. Apuni la gao ase. Apuni lobole mon thakile lobi, nolobo hoile nolobi," koise moi. Etu laga church platform te, Zion Mission Church te, morning 3 baji te uthi kena, 3 months utai prarthana kura moi dikhise. Aru baba koise, "Moi bhal hobo. Apuni khan laga biswas nishina nohoi," koise. Moi biswas ase, Isor pra moi bhal hobo. Moi utai ya thai. Moi laga biswas tu apuni khan biswas nishina nohoi. Doctor khan sob manu, hospital bhal sob di jai kena bi nohobo koa laga bimar. Prarthana kuri, kuri, kuri. Ama khan church pra changai paise. Church manu. Dusra church te changai pa nohoi. Yate paise. Biswas kura khan tu changai pa khan church ase. Biswas kura khan asis dia laga church ase no. Moi maiki laga bai. Utai muina, muina, treatment aha laga bimar thakise. Matha kurai thaki koi. Moi ki koise, moi Christmas, New Year bohibole aise, moi jabole aise office te. Moi naja agote ekta prarthana loi kena jabo koise. Thik ase. Moi koise, moi laga uncle yate ahi thaki, uncle Tika Thar ki koise, "Uncle, 1 ghonta karne time dibi," koise. Acha, 1 ghonta karne aise de. Family sob ahi kena. Moi koise, "Dusra jaga te nokoribo. Moi khan ghor te church te koribo prarthana to," koise. Kori, kori kena na, 1 ghonta nohoi, 12 baji puncha bi najane. Prarthana kori, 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 kori. Itu din changai pa, itya to 3 saal opor hoise. Aji tak treatment nahe. Praise Lord. Hallelujah. Itu Zion Mission Church te changai pa ase de. Isor pra changai kori dise. Kile apuni biswas nai? Manu tu changai bi paise. Manu tu ashirwad paise. Kile moi tu napai koina kile Isor ke nokoi? Apuni laga biswas iman chutu kile thake? Peter pani opor te birabo parise. Kile? Tar biswas thakise to. Jisu ke moi bi ahibo koise. Ahibi. Nao pura nami kena tar iman dangor pani ocean te tar bi biraise to. Jisu nishina tar bi biraise to. Kile? Jisu logote tar biswas kora karne Jisu kenika pani te birai, itu nishina Peter bi biraise. Apuni jodi Jisu ke biswas kore, apuni bi itu nishina birabo. David iman chutu bacha ekta pura Goliath takat thaka, sob manu, bosti manu sob chinta kuri kena thaka, bhoi kura manu ekta. Khali pathor chutu ekta pura mari dise. Kile Isor pura dia power to tar chulaise to. Aji pura church manu khan Isor pura sob manu ke etu power di kena ase. Apuni nuchulaile apuni loss. Etu karne manu ekjon alag nahibo. Apuni ke di kena ase. Etu chulabi, Isor laga raju tu apuni la jiban te family thakibo. Apuni jabole nohoi. Manu he lobo karne apuni logot thakibo. Isor kotha pura sob manu asis kuri.